Hey, hey, hey! Jumpa lagi di Toys di channel mencari ikan yuk ayo kita carikan lagi guys bersama Raptois wih apaan, guys wah guys ada bola-bola nih wah guys bola-bolanya berwarna hijau guys wah guys Elby ini bola-bolanya berisi apa guys ya coba kita buka aja guys ya daripada kita penasaran hitung bareng-bareng dong guys satu dua tiga wah guys ini apaan guys di dalam area yang jungkir balik nih guys coba kita keluarin guys ya wah guys rupanya kura-kura guys waduh ada kura-kura di dalam di dalam bola guys waduh wadidoh. kita bawa pulang kura-kuranya guys ya kura-kuranya berasal dari mana guys ya wow guys guys dan lihat nih guys sepertinya ada lagi nih guys Wah wow, guys ternyata ada dua guys kura-kuranya kecil-kecil banget nih guys waduh waduh kita bawa pulang semua kura-kuranya guys ya waduh sepertinya kura-kuranya berasal dari dalam lubang-lubang oh ini guys waduh coba kita periksa guys ya waduh sepertinya kura-kuranya cuma berdua guys coba kita lanjut cari ikan-ikan lagi guys ya siapa tahu di sekitaran sini ada ikan-ikan lagi yang bersembunyi. mantis Wah guys ada yang mencoba kabur nih guys Wah lihat ya, nih guys coba kita tangkap guys ya Wah sepertinya ini ikan lele guys Ikan lele albino guys Ikan lele panuan kita dapat ikan lele nih Waduh ini adalah ikan lele albino guys Makanya badannya putih-putih Kita -putih, murah <tik> guys berikannya berasal dari mana guys ya Waduh sepertinya ada lubang-lubangnya nih Jangan-jangan ikan lelenya berasal dari dalam lubang ini guys Coba kita periksa guys ya Siapa tahu ada lagi yang keluar temannya guys ya Ada lagi Oh my god guys Oh my god guys Rupanya ada yang besar banget guys Wah guys ada ikan lele jumbo nih Wah kirain cuma ikan lele albino guys Ternyata dia punya teman guys Punya backingan Ini adalah ikan lele jumbo guys, dia keluar dari dalam lubang itu guys. Waduh, kita masukin ke dalam wadah guys ya. Wah, dan lihat guys, dia dia malah masukin balik ke dalam lubangnya, Ya di sini aja kamu ikut, Kakak ya. Wah, lihat nih guys, Kakak berhasil dapat ikan lelenya nih. Waduh, licin banget ya badannya. Kita masukin ke dalam wadah guys dan coba kita cari-cari lagi guys. Rupanya di sini ada lubang-lubang ikan lele guys. Siapa tahu di sekitaran sini ada lubang ikan lele lagi guys. Mantap kan guys. Wah, guys, guys, apaan nih guys? Wah, oh, ada yang god. pecah guys, sepertinya balon guys. Wah, lihat guys, ada ikan-ikannya nih guys. Oh my god guys ikannya panjang-panjang nih guys wah ini sepertinya anak ikan canda guys kita masukin ke dalam wadah guys ya dan lihat nih guys oh my god guys di sini ada dua ikan kembar wah ini sepertinya ikan nila guys oh, so, so. sepertinya ada yang lompat guys wah itu rupanya dia lompat ke dalam wadah guys kirain dia lompat-lompat ke luar darat ke luar darat wah oh itu guys apaan guys oh no guys rupanya di sini ada kolam-kolam guys berhati kan guys ada tiga ikan-ikan di dalam kolamnya tuh dan warnanya putih-putih guys Waduh cantik cantik banget nih coba kita tangkap guys ya Waduh guys guys ada yang mencoba kabur nih Wah yang ini ikan koi selayar guys ikan mas guys Waduh lihat tuh guys sirip-siripnya panjang-panjang guys Nah dan lihat tuh guys ada juga yang panjang-panjang nih Coba kita pecahin guys ya Hi, pecahin tangkap guys ya Ini adalah ikan Wah ikan patin guys Ikan patin albino Waduh warnanya bening amat sih Jangan-jangan pakai skincare nih pakai skincare apa kamu Wah. Kita masukin ke dalam wadah guys Masih sepertinya masih ada tuh guys Waduh Tuh. Wah guys guys yang ini lumayan liar guys Oh, oh my god. god guys Rupanya ada ikan sapu-sapu juga nih Wah itu, guys ikan sapu-sapunya Warnanya juga putih guys Tapi kayak merah-merahan Mungkin ini baru lahir kali ya Kita masukin aja ke dalam wadah oh, guys ya Itu ada ikan sapu-sapu albino guys Dan rupanya kolam-kolamnya sudah kosong nih coba kita lanjut cari-cari lagi guys siapa tahu di sekitaran sini ada kolam ikan apa apa guys wah guys apa nih guys sepertinya di sini ada bola-bola guys wah ada bola-bola yang berwarna kuning dan berwarna pink guys waduh cantik banget nih guys waduh jangan-jangan di dalam ada kura-kura lagi nih coba kita pecahkan guys ya siapa tahu ada kura-kura lagi di dalamnya hitung bareng-bareng guys satu dua tiga oh no guys di dalam ada tiga ikan guys wah sepertinya itu ikan pelatih guys ikan pelatih pedang dan yang betina yang Paket pakai pedang gitu masukin ada ada guys ya ini beneran ikan pelatih guys wadidaw guys ada bawa ikan-ikan di dalam bola-bola guys ada juga yang berwarna kuning nih kita pecahin juga guys ya satu dua tiga oh my god guys di dalam ada tiga ikan lagi nih guys waduh waduh ikannya demo gemo demo guys warnanya hitam putih wah ada yang lompat nih guys wah lihat nih guys ikannya lucu lucu banget guys ya ini adalah ikan molly balon guys makanya dia lucu lucu guys ya dan bola bolanya kita nggak usah bawa pulang guys ya nanti dia tak bola bola eh tak bola bola tak bola balik coba kita cari-cari lagi guys siapa tuh ada bola-bola lagi guys ya waduh guys apaan nih guys wah guys ada yang kuning lagi dan pink nih wow. wah guys tapi seber sepertinya ini bukan bola-bola guys tapi ini telur-telur wah telur-telurnya ada dua nih warnanya sama dengan bola-bolanya wow. pasti di dalam ada hadiahnya lagi nih ini adalah telur berhadiah guys kita pecahin guys ya satu dua tiga oh my God guys ini adalah ada ikan cupang waduh ikan cupangnya cantik banget guys ya warnanya hijau dan ekor-ekornya merah-merah guys Mas, mantul kita pecahin lagi yang berwarna kuning ini guys satu dua tiga oh no guys di dalam ada ikan cantik lagi nih wah guys rupanya ikan cupang lagi guys waduh pantesan ikan-ikannya cantik-cantik banget guys dia terpelihara di dalam telur Wah guys, dan tentunya biarin di situ guys ya, mending kita cari kolam-kolam lagi yang bersihkan ikan guys. Wah itu apa guys? Sepertinya di sini ada kolam-kolam yang tersembunyi guys. Oh my god guys, ada banyak ikan di dalam kolamnya nih. Wah ada tugas ada yang bersembunyi nih coba kita tangkap guys ya wah ini kenapa guys ya wah rupanya ikan kiper guys ternyata di sini ada ikan kiper juga guys kita masukin ke dalam wadah guys ya karena ada lagi ada lagi nih wah guys ini rupanya sarang ikan kiper guys kita masukin semua kipernya ke dalam wadah guys ya nanti kita bentuk tim sepak bola sudah ada kipernya nih wah gitu guys kita masukin aja ke dalam wadah wah dido, dan sepertinya ini beneran kolam kolam ikan kiper guys coba kita lanjut cari-cari lagi guys siapa tahu ada kolam-kolam lagi Wah ini apa guys wah guys di sini ada balon lagi guys wadidaw guys lihat nih guys balonnya berwarna biru guys dan sepertinya balonnya berisi air nih wah mending kita pecahin guys ya siapa tahu ini balon berhadiah juga guys hitung bareng-bareng satu dua tiga wah balonnya pecah dan ternyata di dalam ada ikan yang sepasang guys wah coba kita tangkap ikannya guys ya wadidaw lihat nih guys ikannya cantik banget juga nih oh my god guys rupanya ikan cupang juga guys dan lihat nih guys sepertinya ada yang betina nih wah yang betina ini juga cantik-cantik nih kalau yang satu itu ganteng-ganteng lihat nih guys beneran ikan cupang guys waduh kita bisa budidaya ikannya nih guys soalnya dia berpasangan guys coba kita cari-cari lagi guys ya siapa tahu ada balon-balon lagi yang berisi ikan guys wah ini apaan guys wah guys sepertinya di sini ada kelapa guys ada kelapa kering yang bocor-bocor yang berisi air guys jangan-jangan di dalam ada ikannya nih guys coba kita tumpahin airnya guys ya siapa tahu oh my god guys apaan tuh guys oh no. Coba kita tangkap guys Ini apaan ya? Wah sepertinya ikan guys Ikan yang cantik banget nih guys Wah ini adalah keluarga ikan gurame guys Ikan sepat Wah cantik banget ya Motifnya -met kita masukin juga ke dalam wadah guys Dan coba kita tumpahin lagi guys ya Oh my god guys Rupanya banyak banget guys Wah ada lima guys Wah coba kita tangkap guys ya Wah ada punya tompel di perutnya guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan ada lagi ada lagi nih Wah kita panen-panen ikan sepat guys Keluarga ikan gurame Kita masukin ke dalam wadah guys ya Ikan ini bisa dikonsumsi konsumsi juga lo guys waduh waduh guys yang ini liar liar guys wah kita masukin semuanya ikannya ke dalam wadah guys ya oh my god mantul mantul mantap men kita masukin ke dalam wadah guys dan coba kita cari cari lagi guys Siapa tahu di sekitaran sini ada ikan-ikan lagi atau kolam-kolam ikan, guys. Wah, jadi coba. Wah, itu apa, guys? Wah, apa juga itu, guys? Oh my god, guys. Di sini ada wah, guys. Botol-botol, guys. Dan lihat, guys, ada yang mencoba kabur nih. Wah, guys. Rupanya aku kura-kura lagi, guys. Lihat nih, guys. Kura-kuranya menemukan botol, guys. Jangan-jangan dia baru sudah minum, guys, ya. Dan gara-gara botol minuman makanya dia mabuk-mabuk, guys. Wah, yang ini nggak kuat lagi bangun-bangun nih. Ya. Soalnya dia terlalu mabuk kali ya. Wah, dido, guys sini ya, botol-botolnya berisi apa guys ya jangan sampai minuman keras guys coba kita tumpahin guys ya waduh nggak berisi sesuatu -si guys wah guys apa itu guys kalian keluar guys oh no guys rupanya di dalam ada anak kepiting guys wah lihat guys lihat guys wah kepitingnya lari-lari tuh guys waduh coba kita beri lagi guys waduh guys ada lagi yang kecil guys oh my god guys kepitingnya ada banyak guys waduh sepertinya di dalam masih ada guys kita keluarin wah guys yang ini bercapit guys lihat guys capitnya besar sebelah guys oh my god guys di dalam butuh-butuhnya ada kepiting guys pantesan yang ini nggak mau keluar soalnya dia takut sama kepiting guys dan lihat tuh guys yang satu itu ngegesit-gesit dia mau kabur-kabur guys wah guys kita mending pulang-pulang guys ya biar yang kura-kuranya menyelesaikan masalahnya dengan kepiting ah, ya. lihat nih guys tangkapan kita kali ini benar-benar banyak guys kita bawa pulang guys ya kakak mau beri makan ikan-ikannya guys soalnya ikan-ikannya pada kelihatan lapar tuh guys kayak kalian Kakak mau balik dulu guys ya Jumpa jumpa di video selanjutnya Jangan lupa like, share, dan subscribe guys Bye bye